gave himself selflessly, often quietly behind the scenes. Uhlonitshwe kwinkonzo ezintathu ezahlukeneyo owayesakuba ngusekela mongameli weli umnumzana David Mabuza kwiphondo laseMpumalanga. Asilifuni vele iholo ngoba sihlukumezekile amaholo bakithi. Amaxhoba ezikhukhula KwaZulu-Natal anqunguphele emva kokukhutshelwa ngaphandle kwihotele bebehlala kuyo kumbindi wesixeko saseThekwini ngenxa yokungahlawulwa kwayo. Inkundla yamalungelo oluntu e-Europe ithi inkundla yezibheno eSwitzerland yawanyasha amalungelo embaleki yeli uCaster Semenya. Sinamkele kwindaba zethu andambi ndodwa andamba nokhumza sikhumba noyitolikyo lemilo ezandla Botani Mzontsundu. Ukanti ezingena ngoku iofisi yejaji inhloko kweli imeme umkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kuba afake isikhalazo kule ofisi ngokusemthethweni. Le ofisi ithe sikhalazo masikhatshwe bubungqina kwizityholo athe wazenza kutshanje nalapho ebetyhola umphathiswa wamapolisa kweli uSenzo Mchunu kunye namanye amagosa phezulu esipoliseni kwezopolitiko kuquka nejaji ngokuba namatyathanga neearhente zolwaphulo-mthetho kweli. Ezi zityholo ziza kufakwa JSC ijaji inhloko ujaji Mandi Samaya uthi icandelo lezobulungisa lizimisela ukuqinisa inkqubo yengalo yomthetho kweli nokuthwalisa uxanduva abo babhulele ecaleni. Iqela le-ANC belibambe iinkonzo ezintathu zokugqala emswaneni ezahlukeneyo kwiphondo laseMpumalanga namhlanje ngelinika intlonipho kulo wayesakuba ngusekela mongameli weli umnumzana David Mabuza, usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile nobesenza intetho ephambili kwenye yezikhumbuzo eHazyview umchaze lo kaMabuza njengomntu obeyithanda imanyano nobezinikele ekuphuculeni ubomi babantu abangathathi ntweni. Lo kaMabuza usweleke ngolwesine weveki ephelileyo kwaye kulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngoMgqibelo. Abantu bebephume ngonina beyogqala emswaneni kwiinkonzo ezahlukeneyo kwiphondo laseMpumalanga namhlanje ngelinika intlonipho kumfi uDavid Mabuza. Usapho lwakhe lumchaze njengomntu obethobekile kakhulu nobekhokelisa intlonipho ngaphambili ingakumbi ngakwabo basemagunyeni. He taught us on fundamental principles of respecting leadership. Comrade Didi will never challenge, fight or challenge any sitting leadership. Usihlalo kazwelonke we-ANC umnumzana Gwede Mantashe uvakalise ukuba uDidi Mabuza ebengadibani neyantlukwano kwaye ebekhuthaza imanyano ngalo lonke ixesha. Yabona ke uDidi ebeyithanda unity kakhulu. Ufuna uba sibe unified, sisebenze together, sakhe i-ANC, siyibuild. Into zingayenza kumnika a-dignified send-off on Saturday, ahambe kakuhle akhululeke. Lo kaMantashe uthi azinasihlahla ingxelo zokuba i-ANC yamnikela umva uDidi ukuze angakwazi ukuba ngusekela mongameli ityeli lesibini. Nami silida uDidi nina including abantu balapha eMpumalanga nathi makaconteste i-presidency ungene uPaul as a deputy president nimfake ehlathini samthenga baDidi continue for the second term uyi-deputy president nabe senimconvinsile ukuba uzaba yi-president namenzakalisa. Ukanti ke kwenye inkonzo ibibanjelwe eHazyview usekela mongameli we-ANC nobesenza intetho ephambili umnumzana Paul Mashatile umchaze uDidi Mabuza njengomntu obesisitaka sabantu kwaye engazigwagwisi ngemisebenzi yakhe. He gave himself selflessly,
often quietly behind the scenes. This is because he believed that his work is not measured by the media coverage, but by the impact it has on the people. Lo kaMashatile uhlabe ikhwelo kumalungu e-ANC ukuba alandele ekhondweni likaDidi Mabuza. Ukanti uDidi uza kubekwa khela lakhe lokugqibela ngomgqibelo kumngcwabo waseburhulumenteni. Hamba kahle Mshengu ulale ngoxolo. I-Democratic Alliance ivulele ityala umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu kwisikhululo samapolisa eKapa. Lo mbutho utyhola lukaMchunu ngobuqhophololo emva kokulahlekisa ipalamente okuze emva kwenkomfa yamajelo endaba yomkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengelenhlanhla Mkhwanazi, nalapho aye waqhaqha amabholo etyhola uMchunu kunye namagosa aphezulu esipoliseni ngokuba namatyathanga namaziko lwaphulo-mthetho kweli. Ngaphambili umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu waxelela ipalamente ukuba akamazi uBrown Mokgotsi, kodwa emva kwenkomfa kaNjengelenhlanhla Mkhwanazi yakutshanje nalapho liyalavela khona igama likaMokgotsi, uMchunu uye wajika ngelithi lo kaMokgotsi uyamazi njengeqabane lasembuthweni. Iqela le-DA lizeke emzekweni namanye amaqela ezopolitiko afana ne-EFF ngelithi uMchunu makashenxe kwisikhundla sakhe njengomphathiswa wamapolisa. Lonto ke ithetha ukuthi umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uxokile kwamalungu eParliament. Kwaye ke xa uxokile kwamalungu eParliament uthetha ukuthi wenza lanto kuthiwa yi-fraud. It's a criminal act ebangela into yobana sizokuvulela ityala ngoba uxokise amalungu eParliament. Ubenzela uba bangakwazi ufumanisa inyani ezawuncedisa abantu baseMzantsi Afrika. Unodada uthi lo mbutho udibene nebutho lokhetshe ngalentsasa ngezityholo ezifana nezi abathe bazibeka ngaphambili ngakumphathiswa wemfundo ephakamileyo uNobuhle Nkabane. Uqhubeke etyhola umongameli ngokuthula xa ejongene nobunzima elizweni. Xa unomphathiswa ke omele bukhusela abantu ngokwamapolisa ubudlobongela abe besebenzisana nabantu abenza ubudlobongela abantu abarhwaphilizayo, ithetha ukuthi lonto lo muntu makaphume ngoba ekugqibeleni ibetha abantu baseMzantsi Afrika. Sizocela ke upresident into yobana njengoba wayesithi ufuna ukulwa urhwaphilizo, ufuna uqinisekisa into yobana abantu bathetha inyani banyanisekile xa bekurhulumente, makakhuphe abantu abaxokayo. Makangahlali nje athule njengoba ethule ngoku. Lying to Parliament is a major criminal offence. I can't stress how egregious it is. And so this minister must now face what's coming to him. Obviously, a criminal investigation has to take place. We hand it over to the professionals. But there is precedent and he has a big problem to face. Aliqela lithi uMchunu makaphendule ngezenzo zakhe ezigwenxa. Kulindeleke ukuba umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa athethe nesizwe ngecawe ngentsimbi yesixhenxe ngokuphathelene nemiba yokhuseleko kweli okukuze emva kwezityholo zomkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. The president was attending a BRICS summit in Brazil this past Sunday when General Mkhwanazi outlined numerous allegations at a media briefing. The president undertook to attend to this development on his return from Brazil in view of the implications for national security. President Ramaphosa has been seized with this matter in recent days and will, following various consultations, take the nation into his confidence at 7 p.m. this coming Sunday, the 13th of July. Alucabevu ngumsindo amaxhoba ezikhukhula zemvula nezehla ngonyaka ka-2022 nasekuqaleni kwalonyaka kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokukhutshwa kwawo kwihotele kumbindi wesixeko saseThekwini ngenxa yokungahlawulelwa kwawo ngabasemagunyeni. La maxhoba athi achithe ubusuku bonke phandle kuquka nabantwana basezimveku. Aphila ubomi bentshontsho amaxhoba ezikhukhula zaKwaZulu-Natal emva kokulala phandle kwezingqele zasebusika. Oku kuze emva kokuba ingahlawulwanga ihotele bebehlaliswa kuyo lo gama besazokwakhelwa izindlu. La maxhoba athi awafuni ukuhlaliswa eholweni yoluntu, afuna imizi. Makungaxoxwa kwesikhokelo sihleli kanjani emnyango? Asilifuni vele iholo
ngoba sihlukumezekile emahholo bakithi. Ndihlalile etendeni 2 years bazalwane. Ndihlala nabantwana abangamantombazane. Ndihlala namama emegula. Umama usele emathineni namhlanje. Aningamazi uphila hlobo luni. Uma kuyanetha ndisiyacakilisa ndicinga umama. Kukhona abanye bethu abamukile kumanje. Abengekho omunye wabo ongatholakali namanje. Ithambo lakhe lingatholakali. Mavale sijabulele lokuthi imali yakhishwa ugovernment. Bona imali bayidla. Asekujabulele lokho. Ngoba nathi sifuna nathi ukwakhe ibana abadilithe izindlu zethu. Manje bazahlale phandle kanje. Imibutho ezimeleyo ithi le meko azibona ekuyo amaxhoba kukunyashwa amalungelo oluntu. They've been in transitional housing units, and we learned that in this particular establishment, which is Bayside Hotel, they've been here for 3.5 months, and the government bill to their accommodation has been 250,000 rands a month, which equates to 1 million per month. So basically, they've spent almost 3.5 million here for housing these people. Isebe lokuhlaliswa koluntu lithi afunyanelwe enye indawo lamaxhoba. Yenziwe ke imizamo izolo ukuthi kutholakale indawo lapha bebezofisha khona ikhanda ngoba ungqongqoshe bekumphatha kambi ukuthi khona izingane. Ngebhadi ke kube khona ebebe sabisa abanye bethi abangahambi ukuya eChesterville Community Hall ngoba ilapho besithi njengoba ungqongqoshe ehambile wayegole yohlangana nongqongqoshe kazwelonke uqinisekisa ukuthi yonke into yenziwa ngendlela kulandelwa imithetho kaAuditor General. Abahlali bafuna impendulo ezikhawulezileyo kwabasemagunyeni ngokuphathelene nokukhutshwa ngechova kule hotele. Lo wayesakuba ligosa lomthetho ngexesha lohulumente wengcinezelo uJohan Marais ugwetywe iminyaka 15 entolongweni kwityala lokubulawa kukaCaiphus Nyoka. Lo kaMarais uvele kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje mayelana nesiganeko sokudutyulwa kwelitshantliziyo ngonyaka ka-1987 kwikhaya lalo eDavidton. NgoNovemba unyaka ophelileyo walivuma elityala ekwachaza nokuba umfi wayengenabungozi ngakuye ngethuba lesisehlo. Ukanti usapho lakwaNyoka lusamkele sigwebo. Sinovuyo ukuthi le case this year yoqeda 38 years wabulawa, and sibona ukuthi indlela abulawe ngayo beyi-wrong, and at that time ababulali batholwa kuthiwa hayi it was in self-defense, but we knew that was not the correct version. So silwa nayo njengoba eventually we feel that even though my parents died without knowing or seeing this day, but we have seen it on their behalf. Ubuyele kwinkundla kaMantyi yaseThekwini uBonginkosi Khanyile namhlanje ngokuphathelene neziganeko zodushe kwakunye nokuqhekezwa kweevenkile kwingingqi eziliqela KwaZulu-Natal naseGauteng ngo-2021 nalapho kwasweleka abantu abangaphaya kwama300. Le nkundla ibigxile kushicilelo lweevideos ezimbini nezashicilelwa kwirali yombutho we-MK. South Africa. Let me repeat this, so that when we are arrested, they can use it as evidence in court. Ingqina lenkundla unkosikazi Warrant Juan de Bruin uxelele inkundla kaMantyi ukuba ivideo eyafakwa kwiqonga lezonxibelelwano lilungu lomkhonto wesizwe party uBonginkosi Khanyile nalapho wayesithi ukuba lowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma kakho kwiphepha lokuvota le-MKP ngenxa yoko akuzubakho nyulo uthi oko kwakusisigrogriso. He was making a proclamation as to who their preferred candidate is. That's why I use the word, we have resolved. And then the second part of that is that there will be no election if he's removed, if that person is removed. Okay. Given the fact that English is your first language, did you consider that to be a threat? Yes. Loka de Bruin uthi nangona abantu ekwakujoliswe kuyo intetho yengamalungu e-MK Party kodwa
Le video yafakwa kumakhasi onxibelelwano, nto leyo yayiphembelela ukuphazamiseka konyulo. It's a recording which was put in the public space. Therefore, it was not intended for private use. It was intended for a wider distribution. And therefore, it's a wider audience that views it. Ingqina lesibini uBrigadier Msizi Nyuswa uthi emva kokubona ubuzaza bale video uye wacebisa ukuba makuvulwe ityala njengoko intetho kaKhanyile yayiphembelela udushe. Umangalo wangamhlazana ethula inkulumo wayengakhiphi imiyalelo, wayengathumi bantu ukuthi benze izinto ezithize, kepha wayenza lento ekuthiwa i-political statement, inkulumo yakhe mayelana nepolitiki. Uthi kofazi umbuso mina ngokubuka kwami video ngalalela futhi amazwi noma amagama awakhuluma kuyona ivideo futhi nje ngabe sengiyalela ukuthi makuvulwe icala. Elityala lisaqhuba. Mongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge uziphikile izithyolo zokuba wahlisa uzipho ebhulukhwe yakhe kwiofisi yenkundla yakhe eyihlisela uAndiswa Mengo. uMbenenge utyhole ukhokela ubungqina uAdvocate Salom Schepers ngokuba nolunya kwindlela abuza ngayo. Namhlanje bequkunjelwe inkqubo yokuxinwa ngemibuzo kukaJaji Mbenenge kwizithyolo zesincwaso esingamkelekanga. I put it to you that the incident Ms. Mengo describes of you unzipping your pants could very well have occurred during one of those unaccounted for periods in the afternoon when your secretary was not in the office and also when we do not have the video footage. What time was that? Just answer the question, please. I can't answer a question. It could have happened. It did not happen. The issue is whether it happened. It did not happen. Kusenjalo uJaji Mbenenge uthi uAndiswa Mengo zange athethe nyani ngokwaqhubekayo ngomhla we-14 kuNovemba ngonyaka ka-2021 kwiofisi yakhe yasenkundleni. uMbenenge wongeze ngelithi uMengo wayekulungela ukuba bathandane. Le session yophando iza kuphinda ihlale kwakhona ngo-Oktoba. As a girl, if there's someone who knows, who shows interest in you, you propose. So the complainant herself... Sorry, you proposed is not there. No, it is there. Now I am in isiZulu because I almost said something else. You propose. All Ms. right. Ngapi says that. Yes, it is correct that you Thank said you. it now, yes. Then she goes further. He must come out crystal clear as to the reason why he requested my picture. So in other words, the complainant, the stance of the complainant is that, forgetting about my status, this man must come out clean. If he is proposing me as a girl, I'm ready. Jatsheliye Olimpiki uCaster Semenya uphumelele elinye idabi lezomthetho kwinkundla yamalungelo oluntu yase-Europe eStrasbourg kwelase-France ngethuba ewisa isigwebo ngolwimi lwesi-French. Ngalentsasa uJaji Matthias Guillaume uvakalise ukuba inkundla yezibheno yase-Switzerland yoyisakala ukukhusela amalungelo kaSemenya kwaye ayizange isiphonononge isigwebo sangaphambili senkundla yokusombulula iimbambano zezemidlalo. uCaster wayalelwa ukuba makanciphise incindi yamadlala i-testosterone ngelasemzini emzimbeni wakhe kuba ufuna ukuthabatha inxaxheba kwimidlalo yabasetyhini. Zivoti ezili-15 kwezimbini ezigwebe ngakwicala likaCaster Semenya kwinkundla yamalungelo oluntu yase-Europe ngelithi inkundla yezibheno yase-Switzerland yawanyasha amalungelo kaCaster Semenya. Although sports bodies are private actors, although they enter into a private relationship with athletes, that doesn't mean that human rights will not be applicable. Ukanti nangona kunjalo le nkundla khange igwebe ngakwezinye izikhalazo zikaSemenya ngelithi ayinamagunya ukwenza njalo. If anything, it would embolden either Semenya or other athletes to go back to the courts to challenge the new policy. Because as I mentioned, the policy today, 2025, is different from 2019. So it would require a new case. Imbaleki eyaziwayo yaseNamibia uBeatrice Masilingi nowakhe wanqunyanyiswa naye kwimidlalo yembaleki yabasetyhini de wanyanzeleka ukuba anciphise incindi yamadlala i-testosterone ngelasemzini emzimbeni wakhe uthi zindaba ezimnandi ezi. Ukanti uCaster uthi eli dabi ebengalilweli yena kuphela kwakho nezinye imbaleki ezifana noBeatrice ezisafuna ukufezekisa amaphupha wazo.
sadikela noncuthu kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe ke mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le mozulu bethuna mna ngegama ndinguthabile ke intswakazi yabathembu mvanje nantsi kaloku imozulu masiyivuleni ke ngokuphawula ngomfanekiso wethu wokuqala ke obonge ngokubanzi kaloku zikaloku zamvanje zemozulu kumzantsi Afrika nje uphela nokubukela kwakuxhobeka kakhulu futhi kusibekela kwezulu kwamandla kumbindi ngamandla futhi kwintshona yonke yephondo lasentshona koloni indawo ezikumantla welaphondo phako Springbok ngexesha lasekuseni futhi bevuswa kaloku ubukelwa nguye la 7 degrees baqhube futhi belusonga beluvala kakuhle noko elasuku lakho nokuxa sisibekele impela futhi ngaye kaloku la 13 degrees kodwa ke mbukeli wam amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqa iphondo kuphaka lokhu empuma koloni ngamandla futhi kumbindi welaphondo indawo ezifana phalo kokalatho futhi nazo zonke nje ezaziphalu kwangabanda nxa yenkwanca nokubhudla okuqatha komoya phaka kakhulu ekseni xa bevuka ngaye la 6 degrees zebenje nje ephondweni mbukeli wami elise Free State ngamandla futhi kumantla welaphondo indawo kaloku ezifana phako Frankfurt ekseni futhi kucwengile ewe kodwa kuyabanda nomsingo bona kakhulu phaya ngaso ke esasibini xa bevuka ngomseksini bukele ekhaya nantsi kaloku imozulu futhi kusephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kumazantsi walaphondo ndawo ezifana naphaka lokhu eGeorge khona imvula apha yonke lantsasa ngaso esasithoba xa bevuka ekseni ngomso kanti ke mbukeli chuncembe nam ngokubanzi ephondweni elise Northern Cape ngomso ngamandla futhi kumazantsi walaphondo indawo ezifana phaka lokhu eCalvinia ngexesha lasekuseni futhi kuyanetha yonke lantsasa bevuswa kuye ke la 4 degrees kwakhona baphila kanje ephondweni lase Northwest ngomso ngamandla futhi kwintshona yelaphondo phakumantla futhi eTosca ekseni ko 6 degrees napha futhi koMahikeng neziphaluka bevuswa khona inkwanca nenqele ngayo kaloku la 2 degrees ekseni bukele ekhaya masikunyuke ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu amazantsi ke welaphondo kaloku phaka lokho Carltonville ekseni futhi inqele phaya iqathele ngamandla futhi ngaphaya koqanda ifikela ku -1 xa bevuka ngomsekseni sinyuke kwakhona ngokubanzi sijonge futhi phaya ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kumazantsi welaphondo bila ekseni ngo 5 degrees naphaya ePhalaburwa xa bevuka futhi ekseni bevuswa sisibhozo esikhatshwa zintshizane sehle njalo ngokubanzi sijonge iphondo phaka lokhu empumalanga ngomso futhi kwintshona yelaphondo phaya eMiddleburg ekseni kwakhona futhi ngo 4 degrees naphaya eMalahleni kwincam yelaphondo sisithathu ekseni bukele ekhaya vuma man ndiyayivala ndiyayisonga phaya ephondweni laKwaZulu-Natal ngomso futhi ngamandla ke mbukeli kwincam yelaphondo Pietermaritzburg ekseni futhi qaba ngamafu ngo 4 degrees naphaya eThekwini futhi inkwanca nenqele ekseni mna ndikuthande kangaka xa eshela imiyoli kamnandi mawethu